Dai ni na hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 7, kaji 14 kaw na 23 hta na rai nga ai. Dai ni gaw, Lut mare hta chyoi pra ai nu Maria dan pru ai poi nhtoi mung rai nga ai. Masha langai hta shi a shinggan kaw na shang wa ai hpa mung, shi hpe awu asin n di kau lu ai. Shi a kata kaw na pru wa ai baw ni mahtang shi hpe awu asin di kau lu ai. Dai n hkru n kaja ai baw ni yawng gaw, kraw kata kaw na pru wa ai hte, masha hpe awu asin di kau lu ai. Hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta Yesu shi hpang hkan nang ai shawa masha ni hpe sharin shaga ai lam hta, n hkru n kaja ai lam gaw shinggan na n rai, masha a kraw kata na pru wa ai lam ni she, n hkru n kaja ai lam ni hpe byin shangun ai re hpe shadum ya nga ai. N se n sa ai amu ni, lagu lagan ai, masha sat ai, numshaw ai, manawn ai, Karai Kasang hpe jahproi ai, gumrawng ai lam ni, ndai lam ni mahkra gaw, masha a kraw lawang kata na pru wa ai lam rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hku nna anhte hpe shadum ya nga ai lam gaw, ntsa lam sharai na hta, kata lam, anhte a myit masa lam ni sharai lajang let hkawm sa ra ai lam shadum ya nga ai. Shani shagu, anhte a myit hpe san jep yu let, n kaja ai lam ni hpe koi yen kau let shakut hkawm sa wa ga.